No, non ce n'è, baby elo, non ce n'è l'티 ! Save me from the dark Wake me up Bid my blood to run I can't wake up Before I come undone Save me from the nothing I've become Now that I know what I'm without You can just leave me Breathe into me Make me free Bring me home To the love Wake me up Wake me up inside Wake me up inside Call my name and save me from the dark Wake me up Bid my blood to run Wake up before I come undone Save me from the dark I need to transfer the supplement to pass this to the other Wake me up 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 Ah, che cos'è non la ricorda? Oh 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 Che sta ammazzando dietro Un aspargo Destra Un aspargo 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 Oh no, oh no, oh no Ok, danni Oh, tu devi chiamare la porta! Eh, ti sei stanco! Oh, tu devi chiamare la porta! Oh, tu devi chiamare la porta! Oh, tu devi chiamare la porta! Mi chiamare la porta! E' tranquillo, gente! E' tranquillo! E' tranquillo, gente! E' tranquillo, gente! Passo, fa prato! Oh Oh Come la conosco Si si ferma lì tanto Bravo Salvata per il miracolo Sì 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 Scusate, riprendi o non riprendi? Riprendiamo, riprendiamo Scusate, riprendi o non riprendi o non riprendi Scusate, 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 riprendi Scusate, riprendi o non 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 riprendi o non riprendi Grazie. Grazie. Madonna che terreno top. Grazie. Non droppi in fondo. Non droppi però quella che fa. Quella che hanno rotto. Grazie. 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 Eh me lo ricordavo bisogna dire. Grazie. Grazie a tutti. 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 Bello eh? Questo è bello. Questo è bello.